Meic guayna ta thuan riu e. Galatiamei 6 tuang 9 khou kumna hy e: Gaymei taanv khang liat lak ri kho. Aniu tut makna bammei thei kathai laa nimei ganv guang puni. Thowkumhmei nkhaloumei kage nai dai naimei nunc khang aniu lungdinglouna kaniw ta nkha tangcloumei ganv ariu e. Tiki aniu rui nkha bammei khou kaniw tei gay mbu kumei how pat mak pwkhou, aniu lungding tei nsuan keyna nkhalou nthaekc nimei swn pat re. Kaluak kalat kalaihmei ta aniu how ni nuang e. Tiki kalaihmei hei kaluan naina tat gut bam nimei duan e twmei aniu thaylou khang nai e. Aniu rui nzianmei nunc khang kiu asan huayneyna aniu baanc ham pat bam khang cho? Gaymei taanv khang liat lak ri kho. Aniu tut makna bammei thei kathai laa nimei ganv guang puni. Kata lwmbu khang, meic baihmei nunc khang lwmnuhmei swtan tan khang, tak makna huayney bam khang, khatni gay taanv khou nthaekc key mak khang ringhpouc rui aniu lung tithaulou diu. Mi latchiam rui meic guayna ta ringhpouc daeng zay tuanclou diu o. Thuanc ku the. Mi bing zading sanulou thuan. Nani heiya Khrista khouna pihung nu chamthuan rui. Heiya mukna hiak nu ma e, ringnu rikruang um katha nai e dika, kaninu Corinthians 3:32 e. Ani kum um lwnlungna Khrista um langbi pau ndau lang, balumsa thangnu bing zading kou thangnu e. Nani heiya Khrista khouna pihung nu chamthuan garui. Heiya mukna hiak ma e, ringnu rikruang um katha nai e dika, Apostle Paul na bathiang ga hiak e. Ani kum heiya bi Khrista um kariang nu, baze nu khat le, paphang kariang ding, lung imu lang e hei, changchatna sa kai kapuan thang e. Lungning le, bachun bing ding, Khrista na nto ga pi kalei thang dam bo dinu, ringnu chamthuan to ga, anina talei mi ran bing khou lung imu lang e. Mi bing za tok zading, batok tei tei ga, kou thangnu heiya, ani ding kariang ga, ran thangnu pa luat ndau lang e. Ani kum heiya, rikruang kathana, hiak thangnu chamthuan, karo nu cham to ga, mi bing zana, mu ung lang tu zo. Hei changkangna, mi bing zading, rikruang kimbi kai banai hung thangnu tu ding o. Swan ka rui. Hei mana za racha gay le, Pouruapeu paruak 1 padum 8 ke se rau le. Ma kata leina kalei bana pui kit ze bam le. Ziamanana sa sang lak tibe de le. Hemikna pa ngaube ge madau du halung wang chang mak. Zai mi kunna du ma gaseu be ge madau du halung wang chang mak le. Mui be ge na kaba be nai mik kadei ge hia keu gay be ge kadei ze dai zeu teu kali gay be ngau pat lou. Sipou lui siak anui ringting ze, Jisu gu mbi nkeu gay de zai anui lei ze, kamui be ge na tingba pat pe gum le. Jisu runa le karing be ngau ra be ze. I be zai teu kami be ngau ra bam, zai kehung be banai ke i be lu tau le. Lungning sing ge na mi lung wang chang ra be ze, kadei pere ge a ngau lak le. Kahareu be zai kan suak be di ze bam na leu gu le. Kane sigum be na anui lung hareu ze bam mak ra le. Jisu gu pam beu na anui dagang keu gay palua ge, anui ze pahi paluan sang na ge, anui i ze bam gu le. Mi lung ka tami be zai, sui i be ze hei mana da ge pei wang chang gay be chang lou. Aipou sam ke na hei mana ze, Tingwang da ge zuang na gay be pei chang lou tua de le. Mathiu tu thuanziu adau khai e. Madu khai bou padum 21 gu prin 34 ga hei chiuziu rau khai e. Chichiuziu Tingwang niw paliu hu ga bamziu, paliu gu Tingwang thiu ne. Siga pa niu paliu mik gasu paliu matiu se nunc sang khai ne. Siga kasai bou, kapkhiam bou, magenthiu chariu bou, maksai thiuniu bou bam lan lak e. Karai bou mania hina se ha mi de. Thaynai aliu lungcsamei dungc tu lungcdiu khaiziu, chariu magenthiu bou deziu adaw bam sui e. Chiudi Khrista sai sui bou, khatdi ringcsu lan bou ga malumh bou pen niu, tingthaeng zaeng lang nai khat ra mpui thau daw lan ra bou e. Hei bou latcham niu mei hina lungchun sum khai bou nai chwnui bou phungc guang khai mi lo. Ravpiu lat tu nkiuziu nking khaimei hina tu thuanc kiuziu duanui kadi khai e.